unos pequeños ejercicios para los que me habéis pedido una recomendación para hacer en casa cuando tenemos bruxismo. Por un lado podemos hacer unos pases longitudinales por toda la zona del arco de la mandíbula, ¿vale? Empujando el músculo masetero al ritmo que el músculo pida. Recordamos, siempre lo hacemos por los dos lados de forma bilateral, 4 o 5 pases, los que necesitemos, pues hasta ver que ese músculo se relaja un poco, ¿vale? Podemos acompañarlo de trabajar la zona temporal también. Aquí trabajamos, en vez de en pases, pues empujando la piel de abajo arriba, ¿vale? Cogemos esta zona, toda la zona temporal, los dedos de abajo empujan hasta arriba, y así hasta que notemos, pues eso, que se relajan en esta dirección, no hacia adentro, ya que es una zona sensible, ¿vale? Igualmente lo trabajamos en los dos lados, iríamos a la otra zona temporal, al otro músculo temporal, ¿de acuerdo? También podemos trabajar toda la zona por encima de la garganta. Podemos ir hacia el arco de la mandíbula, ¿vale? Con pases pues, por toda esta zona, por encima de la garganta. El otro lado también. Podemos acompañar un poco de trabajo transversal, pues con unas remociones que pasen por encima de también el músculo masetero, ¿vale? Estirándolo aquí, presionándolo, relajándolo. Y siempre pues podemos acompañar de trabajar, si nos molesta la zona cervical, pues algunos pases, algún pequeño masaje, pues que nos alivie. Porque a lo mejor en épocas de estrés, pues todo esto nos ayuda un poquito a superar el día a día. Ya me contaréis qué tal os van.